Tikang ha Barangay MacArthur an tulay nagtitikang. Mga parag-isda ngan parag-oma andam na han paglakaw, biri nga pinalangga han Dios nga amon Amay. Dinhi nagbubuhat an mabinantayon nga bungsaran. Lumingit ka ha Barangay Kawayan, an huyuhoy han hangin. An mga kawayan nagkakaway, baga nagpapasabot han kasingkasing nga bulawanon, an tiwasay nga baryo.